Stella arimu nafeera. Twaraha twaraha buri izooba motoka n'okwiruka nkaabo ba wish reero okusinga ba wish baturiize kyarenga. Orwo orusya rwatandikiraho rwabaga tinkakireeba. Hoona si kakyaaba ekya buri izooba buri izooba buri izooba. Yahunze nyingire Ani ade avuga motoka eri? Mukazi mukyala yade avuga. Araze wa ye? Bamututse waggulu eno omusajja abapoliisi abe bamututte. Nibatandisa ab'enguuto batuyambe bateeremu ambusi bukiri kare ahakuba twaza kubonabonera aha. Ogu omushaho baatumire nibamweta Mpora Innocent. Naakorera aha omu kizimbe kya One Week nitukora hamwe. Naaruga kukora n'orya w'ebiro hakuzaarwa. Kabeire niko kabaho katyo. Yaanaruga omu mwazyo naaba naaza kushaba Uganda Martyrs. So yaabaire naaza kushaba akabegyeraho kaabeereraho kakamukwata. Pressure z'okwiha abaana baitu okwo aha mashomero. Ija novuga mpora na waaba novuga mpora emotoka yaaza kukuremeerera at least oine oku orikubaasa kugibaransinga kwonka omusha takubaasa kuhona ahabw'okuba enju ei baamutwaramu n'enju ei naamureebamu eitaka eri ryona ryafumuka ryawa aheeru omutwe ogu gwena gwabaruka owa tinkumanya amazima agarigo batuyambe batuteereho hamusa. Ahabwa TV West, ni Ssenyomo Gideon aha omuri Mbarara.